إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сурат Бакъара, 168-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. ХӀай нах, иза Дала массаьрга а бохуш ду, бусалба а, керста а цхьана а вара. ХӀунда аьлча Дала нагахь цхьа хӀума къастийна дацахь, бусалбачу нахана ду я керста нахана ду аьлла. ХӀай нах боху, цигахь ша долу адам дохуш ду цу чу, эцу кепара джиннаш а. Аша юийла латта тӀехь мел йолуш ерг хьанал ерг шайна боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, Дала хӀинца массо а хӀума латта тӀехь мел йолуш ерг хьанал йина ю, яа мегаш, нагахь санна цхьа бух бацахь диъна, бух бацахь биъна, и хӀума хьарам ю аьлла. Масала, далил хьуна оьшуш дац, жонк, хох, кобаста, кхин йолу хӀума яа мегаш ду аьлла. Я царах даьккхина долу мутт мала мегаш ду аьлла. Муххале далил дезар ду, и мегаш яц бохучо, цо и мегаш дац аьлла. Амма Ӏибадатехь Ӏаксехь ду иза. Ӏибадатехь муха ду аьлча, нагахь санна ахь хӀара хӀума дича мела хуьлу боху, ахь цигахь бух бало безар бу. ХӀара хӀума дича мела хуьлу бохуш долу хӀуманна ахь бух бало безар бу. И хӀума дича мела хуьлу аьлла. Я Къуръан чуьра, я хьадисера. Амма дуьненахь долуш долу хӀуманна муххале ахь бух бало безар бу, и мегаш дац аьлла. Масала, жонк мегаш дац боху, ахь мегаш дац аьлла бух бало безар бу. Ахь бух балабаллалц иза мегаш хир ду. Эцу кепара кхин йолу лаьттахь хьала мел йолуш йолу хӀума. Амма Ӏибадатехь ахь и хӀума дича мела хуьлу боху, ахь и мела хуьлу бохуш долу хӀуманна мела хуьлу аьлла бух бало безар бу. ХӀунда аьлча Ӏибадатехь хьан-хьан шен луъ-луъучо тӀетухуш, тӀера дӀадоккхуш дац, иза Делан дин ду. И Делан дин Дала де аьллачу кепара деш хила дезаш ду иза. Дала бохучу кепара деш хила дезаш ду иза. Ӏибадат, иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду, хила ма-веззара, цуьнга бен ца доьхуш, цуьнга бен ца кхойкхуш, цунна бен тӀе ца товш, цуьнах бен ца кхоьруш, цуьнан хьукам бен доцуш, цуьнан бен пачхьалкх йоцуш, цуьнан бен байракх йоцуш, цуьнан бен паччахь воцуш хӀума ду иза. Цундела муьлхха ахь цхьа хӀума мела хуьлу аьлча, и хуьлийла зукрах лаьцна, и хуьлийла ламазах лаьцна, и хуьлийла мархах лаьцна. Башхо яц, ахь бух бало безар бу, и тайпа зукар дича мела хуьлу аьлла. Я иза Къуръан чуьра аят хила дезар ду хьан, я иза хьадис хила дезар ду хьан. И элчано аьлла, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина, я цхьамма дечу хенахь цо хӀумма а ца олуш, ма де ца олуш, къаро йина. Нагахь санна аят дацахь, и хӀума дича мела хуьлу аьлла, я хьадис дацахь, и хӀума де аьлла, я дечу хенахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де аьлла доцуш, асхьабаша дина, амма цо ма де ца элира аьлла. ТӀаккха мела хир, мегаш хир ду и хӀума дан. Цундела Ӏибадатехь хӀума дечу хенахь мела хуьлу бахахь, бух бало безар бу, иза мегаш ду, мела хуьлу аьлла, аят чуьра, хьадисера. Амма хьенехо аьллера, минехо аьллера бохург, иза кхачо хила йиш йолуш дац. Я гӀан гинера бохург, иза хила йиш йолуш дац. Бусалба динна, мел чӀогӀа Ӏелам стаг и хиларх, мел чӀогӀа и Далла дукха везаш стаг хиларх, бусалба динна я гӀенаш мел чӀогӀа хаза хьуна гина хиларх, уьш вовшах а тоьхна, царах дина дац дин. Динна иза Къуръан чуьрий, хьадисерий хьаэцна ду. Царах вовшахтоьхна. КхидӀа долу совнах тӀедетталуш долу хӀума иза цо тӀелоцур дац. «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла бакъ долуш долу дин АллахӀан гергахь иза ислам ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и ислам дин АллахӀан дин ду, АллахӀа шен луъург цу чохь хьарам до, хьанал до. Цхьаъ. ШолгӀаниг, АллахӀа цу чохь йина йолу Ӏамал хӀара йича мела хуьлу шуна аьлларг мела хуьлуш ду, хӀара дича къа хуьлу шуна аьлларг къа хуьлуш ду. Цундела цӀа далахь, Деле бен хьакъ долуш хӀума дац, хӀара хӀума дича мела хуьлу бохуш долу хӀума. Я эцу кепара Деле бен хьакъ дац хӀума хьанал ян я хьарам дан. Кхин цхьаьллиг царна бакъо йолуш дац. Дуккха наха вай олу, хьенехан, масала, гӀан гинера, Цо хӀара бахара, и бахара аьлла. ГӀан цхьа шеко йоцуш, ша кхаа декъе декъалуш ду, Делера а ду, шайтӀанера а ду, хьан кхетам, ахь йина йолу хьан ойланах а ду. Амма и гӀан мел чӀогӀа хьуна хиларх, гина, хаза, товш, и хьуна мел чӀогӀа дика тидарх, эца гӀенан тӀе а тевжина цхьа хӀума дан мегар дац. Масала, суна гӀан гинера, я хьенехан, минехан цхьана дика стагана гӀан гинера, цо иштта хӀара бахара, хӀара тахана марха кхаба бахара, я тахана иштта цхьа ламаз де бахара, мера хир ду бахара. ХӀан-хӀа, и ду вай дуьненан кехат дан мегар дац. ХӀунда аьлча хьуна гӀан гинера аьлла, марха кхабар, ламаз дар я кхидолу хӀума, иза Ӏибадат ду. Иза Ӏибадат, иза Дала, элчано аьлча бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀелоцуш дац. ГӀан гинера аьлла, Ӏибадат тӀелоцуш дац. ХӀунда аьлча цигахь мела хуьлуш долу хӀума ду. Вуьшта гӀан тида йиш йолуш ду, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Дала боху: «Я айюхӀаннасу», хӀай нах, ша дерриге а, «кулу», аша юийла, молийла, «мимма фил арди хьалалан тӀаййиба», латтана тӀехь мел ерг дика. Дика мел ерг. Аьлча мегаш яц латтана тӀера хьара йолуш хиларх, тӀаккха цо хӀун гойту, дӀовше ерг, я хьуна ца товш ерг. «Ва ла таттабиӀу хутувати шайтӀан». Шу ма хӀиттийла шайтӀан некъаш тӀехь, цо тийсина долу тайш тӀехь. ШайтӀан некъ хӀун бу боху? Иза массо а хӀума ду, Делан динехь доцуш долу хӀума. Делан динехь доцуш долу хӀума, и массо а хӀума ду. Цунна тӀехь хьо ма хӀиттийла боху Дала. Нагахь санна, и шайтӀанера ду дац, муха хуур ду хьуна аьлча, и шайтӀанера ду дац, муха хуур ду хьуна аьлча, нагахь санна цхьамма цхьа хӀума гойтуш далахь, дуьйцуш далахь, олуш далахь, бохуш далахь, хьо хьожур ву, цо бохуш долу хӀума догӀуш ду Къуръан чохь я хьадисехь. Нагахь санна цо дуьйцуш долу, цо бохуш долу хӀума далахь а догӀуш Къуръан чохь я хьадисехь, иза шайтӀан некъ ца хуьлу, иза Делан некъ хуьлу. Амма нагахь санна муьлш валахь, цо лелош хӀуъа некъ балахь, и хуьлийла тоба, я и хуьлийла муьлш, я ша цхьа стаг, цо хӀара дича мела хуьлу, хӀара дича я къа хуьлу бохуш долу хӀума дуй, цуьнан бух баций, иза шайтӀан некъ бу. Цундела вай юха олу, нагахь санна муьлха некъ, муьлха тоба, цара дуьйцуш долу хӀума, цара лелош долу хӀума, цара еш йолу Ӏамал нагахь санна яцахь, Къуръанца йогӀуш, иза шайтӀан некъ хир бу. Цо мел чӀогӀа тасбихьаш дахахь цигахь, цо мел чӀогӀа ла илаха иллаллахӀ бахахь, нагахь санна и Ӏибадат Делан динца догӀуш дацахь. «Иннаху лакум Ӏадуввун мубин». Баккъалла и шайтӀа, боху Дала, и иблис, цуьнан кӀорнеш шу баккъал билгалъевлла мостагӀий ду шуна, боху Дала. И бохург ду, эцу шайтӀо, эцу иблисо хьуна гӀониг бен хьоьхур дац, гӀониг бен дийцур дац, эцу кепара хьуна къа хуьлуш долуш хӀума бен, хьо дин чуьра аравоккхуш долу хӀума бен, ялсаманан гена а воккхуш, жоьжахатан герга а вуьгуш долу хӀума бен иблисо цӀаьллиг цкъа хьоьхур дац. Нагахь эцу кепара кхин цхьа хӀума а ду, иблисана хӀун хилла ду хьуна аьлча, цо хьоьга 10 дикий дойту, я 100 дикий дойту, хьоьга цхьа гӀо дайтар бахьана долуша, и гӀо бахьана долуша, ахь дина долу ша долу дика хьан да а дойш, цул совнаха и къа бахьана долуша хьо Делан дин чуьра ара а волуш. Иблиса ша йолу, йоккхуш йолу, йоккха Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, адам ма, и хьан мостагӀа ду, боху Дала. Ткъа мостагӀчо хьуна гӀониг бен хьеха а ца хьоьху, гӀониг бен хьуна дийца а ца дуьйцу, хьуна зе бен а ца до цо. Баккъал билгалдаьлла мостагӀа ду шуна и, боху Дала. ТӀаккха цо хӀун гойтур ду? Цо хьуна хьоьхур ду ширк. Цо хьуна хьоьхур ду керстанал. Цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Ша жоьжахати чу гӀур долуш ду иза, шена мохӀар тоьхна. Шена и тоьхна цунна хууш ду. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Хьалха дуьйна шена сужуд, шега сужуд де аьлла долу адам, и шел сийлахь лерра аьлла, цу дуьхьала хьагӀ лаьцна, шега цунна сужуд де аьллина дера, алсам шега мел бан хьеттало, шеца жоьжахати чу бан, и цхьа Ӏалашо ю цуьнан. И цхьа лаам бу цуьнан. Мелла а дукха цхьаъ бен ца ваккхалахь, доккха хӀума а хеташ, адамаша мел дукха боху дика а хеташ, шега сужуд де аьлла долу адам дуй, уьш чу бахьар, и ю цуьнан Ӏалашо. Ша долу хӀума и ду цунна лууш дерг. Ахь соьга эцу адаман сужуд де аьллера, амма иза соьца жоьжахати чохь до. И ду цунна лууш дерг. Цундела эца и ширк хьоьхуш иблис хилла даиман. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, вале хьалха, Ваддун, СуваӀ, ЯгӀус, ЯгӀукъ, Насра бохуша цхьа дика нах хилла. Уьш сурат Нухь чохь буьйцуш бу, Дала мукъалахь, вай цу тӀе кхочур ду. Цигахь уьш чӀогӀа дика нах хилла, уьш Адам, Ӏалайхиссалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа баьхкина хилла бу, амма уьш цхьа а пайхамарш ца хилла, вуьшта Дала бохург деш, ма де бохург дуьтуша, Далла чӀогӀа муьтӀахь хилла, дика нах хилла уьш. И нах белла. И нах беллачул тӀаьхьа иблис адамийн суьртехь деана нахана. И нах дага ца богӀу шуна, уьш шайна биц ца бале, 100 шо даьлча деана и царна. Цу хенахь адам дуккха а дехаш хилла, 1000 шарахь, тӀаккха 1000, 5000 шарахь, масала, Ибн Касир, Аль-Бидая ва Нихая жайни чохь дуьйцуш ду. Цхьа зуда, стаг дара, цаьршиннан 150 шо хан яра, хӀан-хӀа, 1700 шо хан яра, амма цаьршинна кӀентана 700 шо хан яра аьлла. Юха и кӀант велла-кх цаьршинна. Шаьшшинна иштта жима волуш шайн кӀант велла бохуш, доьлхуш хилла и шиъ. Аьлчи, цу хенахь адам дуккха а дехаш хилла, амма хан хьан мел йоху кӀезиг деха. Вайна хӀинца 80 шо дерг, 100 шо вехаш верг инзаре дукха вехаш хета. Наггахь бен адам эцу хьоле дала а ца долу. Цу кепара иблис доху царна, 100 шо даьллачул тӀаьхьа, и шайна дика хилла болу нах бицлур ма бу шуна, цундела церан кепахьа, тӀулг тӀехьа, церан сурташ хӀиттаде. Уьш шайна биц ца балийта, дика нах аша муха бицбийр бу, аьлла царна и хьоьхуш. Цара тӀаккха цу хенахь а хӀинца санна, эчигций чӀогӀа дика тӀулг тӀехьа стеган сурт дуьллуш хилла, цара и сурт диллина, шайна уьш биц ца балийта. Амма цара царна Ӏибадат ца дина. 100 шо дӀадаьлла, юха иблис деана. Уьш дика нах ма бара. Уьш Делан гергара нах бу. Царна чухула Деле кхайкха. ХӀай Вад, хӀай СуваӀ, хӀай ЯгӀус, хӀай НаӀукъ, Насра, аша Деле гечдар дехийша тхуна, олуш хилла цара цаьрга. И Делаца накъост лацар ду хӀинца. ХӀинца цара деш дерг Делаца накъост лацар ду. ХӀунда аьлча адамо дан йиш йолуш дерг, дан мегаш дерг цхьа хӀума бен дац, Деле кхойкхуш. Я АллахӀ, я Рахьман. ХӀунда аьлча Дала муха боху? «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن». Ахь кхайкха, хӀай я АллахӀ али, я хӀай я Рахьман али. «أيا ما تدع فله الأسماء الحسنى». Ахь муьлхха цӀерца кхайкхича, цуьнан цӀераш хаза ю хьуна, боху Дала, шен цӀераш хаза ю хьуна. Аьлча цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала ма ца боху, «قل ادعوا» цхьа кхиниг, кхечун цӀе а яккхий, кхечаьрга кхайкха, я кхечаьрца хуьлу шена тӀе дуьйла Дала ца боху. Ша хьо кхоьллина, хьо шен лай ву, ахь шега кхайкха, ша хьуна жоп лур ду. «ادعوني أستجب لكم», боху Дала. Шега кхайкха, ша суна жоп лур ду. Дала цигахь я цхьаллиг цхьана меттехь дац олуш, хьенех волчухула кхайкха, догучухула кхайкха, ша хьуна жоп лур ду цу чухула. Дала и ца алар совнах, Дала и магийна дац. Дала эцу кеппара кхечахьана боху, масала, «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала шоьга элира, деха шега, ша шуна жоп лур ду. «ولا تدعوا مع الله أحدا», кхечанхьа боху Дала. Ахьа шеца цхьаллиг цхьаьнга ма кхайкхийла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, «أحدا» бохург, АллахӀ воцург массо а хӀума цу чу йогӀуш ю. Пайхамарш цу чу боху, Ӏеламнах цу чу боху, авлияаш цу чу боху, ша верг цу чу воху. Дала хьан мел кхоьллина долу хӀума цу чу догӀуш ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цу аято тӀаккха АллахӀ Дела воцучуьнга цхьаьнгге кхайкха мегаш ца хилар. И ду, и ю Ӏалашо. Массо а пайхамарийн Ӏалашо и хилла. АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма кхайкха, АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма деха, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе ма товша, АллахӀ воцчунна кхечунна хьукум ма леладе. Масала, Дала цхьаллиг цкъа ма ца аьлла, цхьаллиг цхьана пайхамаре, шайн вовшах а кхетий, шайна цхьа хьукмаш харжий, эцу хьукмехь даха аьлла. Цхьаллиг цкъа и хилла дац. Даиман хилларг хӀун ду? Пайхамаршка, масала, Дала вахьйа йоуьйту, хӀара хьанал ду шуна, хӀара хьарам ду шуна. ХӀокху хьукмашца зуда ву ялае, маре а яхийта, тӀаккха йита а йита, тӀаккха яа а яа, мала а мала, даха а даха, дуьнен чу дов, лале, хӀокху сан хьукмаций. Цхьаллиг цкъа ма ца аьлла Дала, шайна юкъахь цхьа хьукм харжа а харжий, эцу хьукмиций даха. Аша хаьржинарг мегар ду шуна аьлла. ХӀан-хӀа. Дала, хӀара сан хьукм ду шуна, хӀокху сан хьукмиций дехар ду шу. ХӀокху сан хьукмаца ваьхнарг декъала хир ву шух, хоржу сан хьукам доцуш кхин хьукмаца ваьхнарг дакъаза вер ву шу, аьлла ду Дала. Иза Дела цхьаъ варан агӀонашах агӀо ю. Амма нагахь санна хьо хьайгара хьукмаш лехош лелаш валахь, тӀаккха хьо дакъаза волуш волу. ТӀаккха кхидӀа. 100 шо дӀа а даьлла, тӀаккха юха уьш цаьрга кхайкха буьйлабелла. Эцу Вадди, СуваӀи, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насро бохуш. Я Вад, я СуваӀ, я ЯгӀус, я Наср. ГӀо де тхуна, Деле кхайкха тхо, Деле шафаӀат де тхуна бохуш дӀабуьйлабелла уьш. ТӀаккха цигахь веана ву Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Нухь-пайхамар боху цигахь: «Ма кхайкха цу нахе! Ма деха цаьрга! АллахӀе бен деха йиш яц!» ТӀаккха цара цуьнца кхидӀа мостагӀалла лаьцна, и царна юкъахь, и исбаьхьа ахбашарахь ваьхна, тафсирехь, и исбаьхьа ахбашо Къуръан чохь аьлларг, иза цо хьехам беш. Хьехам беш яьккхина йолу хан ю боху. Вуьшта Нухьас яьккхинарг, Ӏалайхиссалам, валлахӀу аӀлам, 1044 шо хан ю боху. ВаллахӀу аӀлам. Далла дика хаьа цо мел яьккхина. Амма доцца аьлча, исбаьхьа ахбашо бен дацахь, иза а ю инзаре дукха хан. Цо и шадерриге баьхнарг хӀун ду, эцу нахе ма кхайкха, кхайкха шега, боху Дала. И Ӏалашо йолуш веана ву иза. И хӀунда аьлча иза ширк, иза хӀунда аьлча иза Делаца накъост вар долун дера. Коьрта Ӏалашо и йолун дела. Нагахь санна ахь Делаца накъост веш валахь, хьан ша йолу Ӏамал йоьхна ю, хьан ша йолу Ӏамал дӀаяьлла ю. Цундела Дала хӀун боху? «Ва ла таттабиӀу хутувати шайтӀан». Шу ма хӀиттийла шайтӀан некъашна тӀехь, шайтӀан тайшна тӀехь. ХӀунда аьлча, «иннаху лакум Ӏадуввун мубин». Баккъалла а и иблис, и шайтӀа, дан ма ду, «лакум Ӏадуввун мубин», шуна мостагӀа. Цо, «заликуму шайтӀану юхаввифу авлияахӀ». Эцу шайтӀо кхерабо боху. Хьо, масала, Делан дуьхьа цхьа хӀума дан дӀаволавелча, шайтӀо хьуна даг чу кхерамаш туьйсу, хьуна хӀинца наха и эр ду хьуна, хьо наха вуьйр ву хьуна, тӀаккха наха хьо дӀатоттур ву хьуна. Иштта хила а хуьлу иза. Иштта хила а хуьлу иза. Кхечу кепара да а дац иза. Иштта бен хир а дац. Дукхахьолахь массо а заманахь даиман хилларг цхьаъ ду. Бакъдерг дуьйцуш верг нахана везна вац дукхахболчарна. Иза сурату ШуӀара хьадеша, сурату ШуӀара хьадеша шена луучо. Цигахь хӀора веана волу пайхамар, цига тӀаьххьара Дала олуш дерг хӀун ду хьажа. Бан ма бацара дукха берш царах ийман диллина, олу Дала. Пайхамар хьавуьйцу, цуьнан къам хьадуьйцу, йолу тӀаьххьара Дала олу: «Бан ма бацара, ва ма кану аксарахум муъминин. Ва ма кану аксарахум муъминин». Пайхамар хьавуьйцу, тӀаьххьара и олу Дала. Кхин пайхамар хьавуьйцу, тӀаьххьара олу. Дукха берш бан ма бацара царах ийман диллина. Дукха берш царах ийман диллина бацара. Дукха берш ца хуьлу нийсо езаш, и къобал еш, и лело лууш. Дукха берш шайтӀан тайшна тӀехь хӀиттабелла хуьлу, шайтӀан ларан тӀехь хӀиттабелла хуьлу, шайгӀо шена хьоьхуш долу хӀуманна тӀехь хӀиттина хуьлу. Цхьаболчара хьуна гӀо хӀумаш дуьйцу. Хьо вен гӀерташ берш хуьлу, хьо вуьйш берш хуьлу, хьо лазош берш хуьлу, хьуна зен деш берш хуьлу. Амма Дала хьо царах ма кхера, шех кхерабо, и цхьаъ ду. ШолгӀанаш хьуна зен деш боцуш берш хуьлу. Кхаа декъе бекъало нах, шолгӀанаш муьлш бу, хьо Ӏовдал хеташ берш хуьлу. Хьажахь, хьенех хӀинца и дуьйцуш вай дан хӀинца тӀаккха къа хета цунна цуьнах, цо дуьйцург нийса ду, къобал до цо, амма и Ӏовдал хета цунна. Цо олу, хӀинца цунна хӀара хир ду, хӀинца и важа хир ду, Ӏад Ӏа велири, саца велири. Цо дуьйцуш дерг Делан дош ду, цо дуьйцуш дерг пайхамаран дош ду, и массара а дийца дезаш ду, и массарна а тӀехь ду. ХӀоранна тӀехь ду и ламаз? ХӀоранна тӀехь ду. Аса ламаз дича шуна тӀера долуш дуй? ТӀера долуш дац. Аша дича суна тӀера долуш дуй? ТӀера долуш дац. Эцу кепара марха, эцу кепара закат, эцу кепара хьаьжцӀа, со хьаьжцӀа вахара шуна тӀера хьаьжцӀа долу? Аса закат дича шуна тӀера закат долу? Аса марха кхаьбча шуна тӀера марха долу? Я Ӏаксехь? Ца долу де. И хӀоранна ду. И хӀоранна тӀехь ваджиб ду, фарз ду хӀоранна. ХӀоранна лело дезаш ду. Уггар коьрта Ӏалашо и ю. И шайтӀа довзийта дезаш ду. Иза мостагӀа ду. Кху дуьнен чохь ю Ӏалашо шиъ ю. Ши хӀума ду кху дуьнен чохь даиман лелаш. Делан дош ду, иблиси дош ду. Делан дин ду, иблиси дин ду. ТӀагӀутан. Дела цхьаъ вар тавхьид ду, иблиси ширкал до. И шиъ ду даиман къийсалуш. Цаьршинах адам юкъ йолу, адам цаьршинна юкъ йолу лелаш ду. Нагахь санна адам аьтту агӀор кховдахь, цо тавхьид хьалаьцна и декъала хир ву, аьрру агӀор кховдахь, иблис хьалаьцна, и цуьнан тӀагӀут хьалаьцна, иза декъаза вер ву. «إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا», боху Дала. Ша адам кхоьллина тӀадамах, юха ша шиъ некъ белла боху цунна. Хьайна баркалле хила, хьайна керстаналле хила. Хьо баркалла хилча шен паччахьаллехь тӀекхета хӀума дац, ахьа керстаналле дича я шена эша хӀума дац. Масала, дена йолу-кх са шен кӀант дика болх беш хилча, я дика мах беш хилча, дика гӀуллакхехь хилча кӀант, дена са йолу-кх, кӀант къе хилча дена са ца хуьлу. Делан хьал иштта ма дац. Дала хьо кхоьллина ву, ахь шена Ӏибадат дичи, хьаладало ма дац цуьнан паччахьаллехь, ахь ца дичи, охьадало ма дац. Цундела, амма Дала вайна хьехар деш боху хӀара. Дала хӀара ца дичи волуш ву. Дела вайна декхар вац. Дела вайна декхар вац. Цхьа а, يسأل ولا يسأل. Дала шена луучуьнга шена луург хотту. Барт хотту. ХӀунда дина олу, хӀунда ца дина олу. Дарна а, я ца дарна а шена лаахь, къа а ло, меле а ло. Лаахь ялсамане воуьйту, лаахь жоьжахате воуьйту. Амма ахь со ялсамане хӀунда ца воуьйту, я хьенех ялсамане хӀунда ца воуьйту, я жоьжахате хӀунда вохуьйту? Ахь хоттуш дац, хьан хатта бакъо яц, хьоьга хоьттуьйтур дац. Амма Дала хӀетте а шен къинхетамаца вайна хьадуьйцуш ду и иблисан хӀилланаш. Иблисан хӀилланаш дукха ду. Вай хьалха ма-аллара, иблисан цӀаьллиг цӀа вайна гина дац, гуш дац. Иблис иза, иблиса хӀун аьлла дуьххьара? Ибну Касирас ма-дийццара. ХӀай, сан Дела, аьлла цо, ахьа и Адам бахьанехь ша декъаза даьккхи, шена цунна тӀехь цхьа хӀума ца ло аьлла. Дала цуьнан цӀийчухула лела йиш йолуш хир ду хьо аьлла. ТӀаккха Адам сиха аьлла, Ӏалайхиссалам: «ХӀай сан Дела, сан цӀийчухула лела йиш йолуш хилийти-кх ахь». ТӀаккха Адам муха кхетта? Адам хьекъал долуш ма ву хаза нехан санна, Ӏалайхиссалам. Адам хӀун боху тӀаккха? «ХӀай сан Дела, и сан цӀийчухула лела йиш йолуш хилийта ахь». Цо хӀун гойту? Соьга къинош летадойтур ду цо. Со галвуьйхур ву цо, вониг хьоьхур ду цо, пуьчаш буттур бу цо, ямартло йийр ю цо, тешнабехк бийр бу цо. Суна хӀун ло ахь, сан Дела, боху Адам сиха, хьалххе шена кечам беш ву Адам, вай а вайла еш ву. Дала боху, хьуна тоба ду эхарт тӀе кхаччалц. Нагахь санна хӀокху шайтӀо хьуна цхьа хӀума хьеха а хьеха, марздина, галваьккхина, тиллина, ахь цхьа хӀума дахь, ахь тоба дуй? Хьан тоба ша къобалдийр ду, хьоьга цо латадайтина долу къа цӀа далахь меле дерзор ду, юханехь и иттанне дика доккхур ду, я кхин а алсам. Дала адаманна и дика ло. Дала эцу кепара юха а боху, шайтӀо даиман вониг хьоьху хьуна. Нагахь санна хьо цхьаъ дика дан гӀерташ валахь, цо хьо кхерор ву хьуна. Хьуна цигахь вониг бен эр дац, хӀун меттехь хьуна и вониг хир ду хьуна, цигахь хьо лийр ву хьуна, цигахь лазор ву хьуна, цигахь хьо къен хир ву хьуна, цигахь хьо дӀатоттур ву хьуна, хьуна гӀо мел дерг хьоьхур ду цо. Амма хьо цигахь гӀарчӀ аьлла соций, хьайна хала долу, дуьхьал, юьхьанца хала хир ду хьуна. Амма хьо гӀарчӀ олий соций, АллахӀа гӀо дийр ду хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ бен, АллахӀан санна ницкъ цхьаьллиг цхьаьна бац. Ал-Къавийю, ницкъ болуш ву иза, шен санна ницкъ боцуш цхьа. Хьан ийман Дала даг чу а диллина, дӀагӀур ву хьо. Дуьххьара муха хуьлу, Дала хьо зен-маза йоьцу, ахь боху, масала, со Делан дуьхьа цхьа хӀума дан воллуш ву. Дала шена хууш, Дела хьожа, мел чӀогӀа лаьа хьуна ша бохург дан, мел бакъ ду ахь аьлларг, мел бакъ ду ахь дуьйцург, мел доггах ахь и дуьйцу, Дала гучудоккху хьан. ТӀаккха Дала хьо зуьйш доуьйтуш ду хьуна и шайтӀа. ХӀунда аьлча хӀора адам дуьнен чу долучу хенахь, цуьнан къарийна ма яц Дала кхуллуш. Цуьнца адам дуьнен чу делий, цуьнца кхуллуш цунна шайтӀан кӀорни йо. Цунна вониг хьоьхуш. Даиман цунна уллехь ю иза. Даиман и валлалц цунна уллехь ю и шайтӀан кӀорни. Вониг хьоьхуш. Диканиг ма де, вониг де. Диканиг вон деш, вониг дика деш. Иштта болх беш ду и. И хьуна тӀера дӀадолуш дац. Даиман хьоьцуш ду иза. Хьан мостагӀа хила. Хьуна и дицделлачу хенахь цунна хьо вицвелла вац. Цуьнан Ӏалашо цхьаъ ю. Хьо галваккха. Амма цундела Дала боху: и шайтӀа ду шуна, Шу баккъалла мостагӀа. Ма хиттийла шу цунна тӀехь. ТӀаккха цо хӀун гайта деза? Нагахь санна, хьуна айхьа хӀун дан деза хаьа, хьо жайни чу хьожа, Дела. Хьо хьадисе хьожа. Хьуна айхьа хӀун дан деза хаьа. ШайтӀо хьуна хӀуъа хьехахь, и ма де, де, бохуш, хьуна цо хӀуъа дийцахь, цуьнга ла ма деха. Дала хӀун боху хьажа? Дала и хӀума де боху, ахьа и хӀума до. Дала и хӀума ма де боху, ахьа и хӀума ца до. ШайтӀо хьоьга де боху, ма де боху. Ахьа цуьнга ладугӀур дац. Ахьа ладугӀур ду Деле. Ахьа ладугӀур ду пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. «إنما يأمركم بالسوء». Ахьа кхидӀа боху Дала. Масала, тоьуш ма дарийца: «إنه لكم عدو مبين», аьлча. Баккъалла а шуна билгалваьлла мостагӀа ву аьлча, тоьуш ма дайца. Масала, ас хьоьга, хьенех, и дошана тӀехь ма хӀотталахь. И хьан мостагӀа ву хьуна, цунна хьо ца веза хьуна. И гӀо таг ву хьуна, ас аьлча, хьуна и кхачаме ма дайца. Ахьа цуьнца йохкар эцар лело. Цо, масала, суна тешнабехк бина хьуна, ас цуьнца мах лелийнера, цо суна ямартло йира хьуна, цо суна кӀилло йира хьуна, иштта-вуьштта зенаш дина хьуна цо. Аьлча хьуна и кхачаме хила ма дезийца. Амма хӀетте Дала цо мел хӀун дуьйцу, кхидӀа хьан дуьйцуш ду и? КхидӀа ца дийцчи ша волуш я. «إنما يأمركم بالسوء». Цо шуьга даиман шун цо хьоьху хӀума гӀо хӀума. «والفحشاء», боьха хӀума. ГӀо хӀума хӀун ду? Дала ма де аьлла долу ша долу хӀума ду. Боьха хӀума хӀун ду? Цхьаболу Ӏеламнаха иза зина ду аьлла, амма зина цул оьзда доцуш хӀума да дац. Бохург ду хьуна, зина долуш йолу меттиг, цигахь гӀиллакх дац, гӀуллакх дац, могушалла яц, доьзал бац, хьанал ризкъа дац, беркат дац, Дела реза хилар дац, амма Дела оьгӀаз хилар ду, Ӏазаб ду цигахь. Вовшийн ларам бац цигахь. Мел долу дика дӀадуьйду, мел долу гӀо схьадогӀу зина долчехь. Цундела боху: «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». Иштта иблисо хьоьху шуна шайна ца хуург Далла тӀехь. «ولا تقولوا لم تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب». Аша ма олийла шайн матташца, шайн дагадеънарг, маттана тӀе хьан мел догӀург, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам, хӀа, мегаш ду хьуна, мегаш дац, де, хӀумма дац, я иштта ниш бу Ӏеламнах, хьуна мегар ду хьуна иза. Ай, хьуна мегар дац олуш берш бу. Иза аьлчи хьукам, ша хьукамхо хила. Амма и тайпа къамел элчано а ма ца дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я цхьаллиг цхьана пайхамаро а ца дина и, Ӏалайхимуссалату вассалам. «وما ينطق عن الهوى». Шегара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллиг цхьа хӀума ца аьлла динехь. ХӀара мегаш ду, мегаш дац ца аьлла. Нагахь санна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума мегаш ду аьллехь, цигахь кхаа хьолехь, цхьана хьолехь ду. Я цуьнга аят деана, я цунна Дала даг чу тесна иза, я цунна гӀан гина. Вуьшта шена лаа лиъна хӀума хьарам ца до элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я хьарам ца до, я хьанал ца до. Я Ӏибадатехь, цхьанна хӀуманехь. Цо шегара олуш цхьа хӀума дац, ша дерриге Делера хилла цуьнан. Ткъа къаьсттина кхечеран муххале а, цхьаллиг цхьана Ӏеламстаге а, цхьаллиг цхьана бакъо яц, хӀара мегаш ду хьуна, мегаш, и дича мела бу хьуна, я хьуна и мегар ду хьуна, я хьуна и мегар дац, и бакъо яц. АллахӀе бен хьакъ долуш хӀума дац иза. Цуьнан бен бакъо йолуш хӀума дац иза. Цундела галдаьлларг нехан хӀун ду? Дала бохуш долу бакъдерг лачкъадо, хьарам дерг хьанал до, хьанал дерг хьарам до. Долу керстаналла дац олу, дан дезаш дерг дан ца деза олу. Масала, балха вахар, Ӏедал балха вахар, керстанийн балха вахар, керстанашца хилар. Цхьаллиг цхьа шеко яц, и мегаш дац. Ӏеламчу нехан массеран цу тӀехь барт бу. Дин чуьра араволуш долу къиношах къа ду керстанехан Ӏедал балха вахар. Нагахь санна хьо балха ваханехь, ахь беш болу болх хила безаш бу бусалба дин пайденна, бусалба дин ойуш, бусалба байракх хьалаайъина. Хила йиш йолуш вац бусалба ву бохуш волу стаг керстан байракх хьалаайъина, керстанийн хьукам лардеш. Керстанехан хьукам лардеш хила йиш йолуш вац. Ӏеламчу нехан цигахь къовсам бац. Цхьаллиг цхьана Ӏеламстаго хьоьга эр дац, цхьаллиг цхьана мазхӀабехь дац, керстанехан байракх хьала а айъина, керстанехан куьйга кӀелахь а волуш, болх бан мега. И цхьаллиг цхьана мазхӀабехь дац. Ду бохучо хьагайта. Ӏеламчу нехан къовсам стенна тӀехь бу? Масала, Ӏеламчу нехан цхьана хаттар тӀехь къовсам бу. Бусалба стеган бакъо ю я яц, керстагица барт бина, керстагица барт бина, керстаган дуьхьал лата. Цигахь Ӏеламчу нехан къовсам бу. Массара а ца мега боху иза, ШафиӀи воцчо. Дела реза хуьлийла цунна. ШафиӀис боху, бусалба стаганна мегар ду, керстагица барт бина, керстаган дуьхьал лата ши бехкам балахь. Дуьххьалера бехкам, иза хьалхаваьлларг бусалба стаг хила веза, айина байракх бусалба стаг хила еза. Нагахь санна и керстаг хьоьца барт бина волу керстаган тӀелата. Ши-шиъ цхьатера валахь даржехь, масала, со ву, хьо ву, цхьатера ву и шиъ. Я и хьуна тӀехула валахь, муххале а, и мегаш дац. Цундела дуьххьалерниг бехкам, бусалба стаг и хила везаш ву хьалхаваьлларг. ТӀехь цуьнца барт бина волу керстаг, цо бохург деш долуш. Цо дӀахӀотта аьлча, и дӀа а хӀутту, цо аьлларг доккху цо доцца аьлча. ШолгӀа бехкам, нагахь санна, и цуьнца барт бина волу керстаг, цуьнца и барт бина волу керстаг, маса де хуьлу, доцца аьлча, нохчашна дайна тӀетаӀо дагадеа-кх цунна, и кхосса дагадеа-кх цунна. ТӀаккха цуьнан и къамкъаг тӀера хьа а лаьцна, сацо йиш йолуш хила веза боху иза. Ас хьоьца кхидӀа ца бу аьлла, дӀаваха воллуш ву-кх. ХӀан-хӀа, цуьнан хӀокхуьнан дац, хьан ваьлла бина болу барт ахь чекхбоккхур бу аьлла, и сацо везаш ву цо. Нагахь санна цуьнан и сацо йиш яций, тӀаккха а мегаш дац, и ши бехкам бу цигахь цуьнан хила безаш. Цундела, амма керстаган улле а хӀоьттина, бусалба стаг ве боху, и дуьйцуш да дац. И цхьаллиг цхьана Ӏеламчу нехан, цхьаллиг цхьана мазхӀабехь цигахь хьан къовсам бац. И хӀума хьаха а ца до, и массарна а хууш ду, и мегаш ца хилар. Цигахь дуккха аяташ ду даьхкина, и мегаш ца хилар. «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Ма лоьцийла ийман диллина болчу наха гергара керста нах бусалбачу нахана дуьхьал. Ахь хьаннаг санна хьо бусалба ву бахахь, хьан бакъо яц, бусалба ву баха ахь хьой, хьан бакъо яц, бусалбачу стагана дуьхьала, цунна тӀаьхьа а уьдуш и ве, цунна чул ялха керстагаца. Нагахь санна ахь и динарх, хьо бусалба вац. Хьо бусалба дин чуьра аравели хиллехь, хӀунда аьлча бусалба стаг вер, иза карснал ду. Бусалба стаг вийна волу стаг халидина, даиман гуттаренна жоьжахати чохь хир волуш ву. Цхьа а шеко яц, къаьсттина бусалба стаг вийнарг хир волуш ву жоьжахати чохь, керстаган тӀе а хӀоьттина цо и вийнехь. Цуьнан цигахь цхьаллиг цхьа агӀо, цхьаллиг цхьа бахьана хир дац аравала. Хьайн лаахь цӀе а кхолла айхьа вийначун. ХӀара вара, и вара, важа вара аьлла, хьайн луучу кепара. Керстагица барт бина, керстаге байракх хьала а еана, цуьнан хьукум хьала а хӀоттош, цуьнан хьукум дӀа а нисдеш, ахь цунна дуьхьал ваьлла бусалба стаг вей, хьо керсте ву, хьо бусалба а вац, хьуна бала цхьаллиг цхьа пайда бац, ахь мел чӀогӀа ламазаш, мархаш, хьаьжцӀа хьо эхарх. «إنما يأمركم بالسوء والفحشاء». Баккъала цо шуна вон хӀума хьоьху шуна. ХӀун вон хӀума ду иблисо хьоьхуш дерг? Кхузахь цхьана дашца ма бац иза. Дера ду, уггар хьалха цо хьоьхуш дерг хьуна ширк. Массо а бусалба стаг ширк дийцина, дийцина къамкъаг яа хила везаш ву. И цӀаьллиг цӀа дуьйцучуьра шен бат тӀера дӀадаьккхина, шен матта тӀера дӀадаьккхина хила везаш вац. Стеган мотт бакъбелла хила безаш бу. И бен кхин хӀумма дуьйцуш воцуш. И чӀогӀа ирча къа ду, и мел къа ду хьуна хиъча, и ширк ша леладеш волу стаг цӀаьллиг цӀа ялсамане гӀур волуш вац. Даиман жоьжахатех хир волуш ву иза. Иза ирча хӀума ду. Нагахь санна хьо и дуьйцуш, хьо лахь, хьо кхалхахь, хьо вехь, хьо декъала хуьлуш ву. Хьол веза пайхамарш бен бац. ШахӀидал дарж ду хьуна. Ӏелам стаг, бакъдерг хаа а хууш, и дӀадуьйцуш волу стаг пайхамаран верас ву. Хьо пайхамаран верас хир ву. Хьо ойхьаза ваха йиш йолуш хир ву эхарт дийнахь. Я АллахӀ, хьо цхьаъ ве элира ас. Хьо воцчуьнга ма кхайкхабара, хьо кхочуьнга ма дехабара, хьо воцчунна тӀе ма товжабара, хьайниг бен хьукам ма леладебара ас. Хьайниг бен байракх ецбара ас, хьайниг бен пачхьалкх ецбара ас. Со вийна-кх, и аьлла. Хьо инзаре веза ву, хьуна Фирдовс ялсамани ю, хьо пайхамаршна уллехь ву, хьо царах вовшах ветталуш Ӏийр ву эхарт дийнахь ялсаманехь. Кху дуьнен чу хьо мел дукха ваьхчи, хьо лийр ву. 100 шарахь ваьхчи, хьо лийр ву. Де дийне мел долу хьо къанбен луш вац, хьо къонлуш вац. Цхьа а цхьаъ. Хьайн ненан кийрахь биъ бутт кхаьччхьана дуьйна, хьайна чу са кхоьллчхьана дуьйна, хьан хан дӀайоьдуш ю. Хьан хан чекхйолуш ю, тӀекхеташ яц, дӀайолуш ю. Кхоссавелларг цхьаьна чу кхочу-кх. Эцу кеппара хьо кхоссавелла воьдуш ву, иштта чу кхочур ву хьо. ДӀаели хьан хан. Уггар коьртаниг массо а пайхамарш дохьуш хилларг, иза Дела цхьаъ вар ду. И дух-дух дуьйцуш хила дезаш ду. «يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم», боху Лукъман, Ӏалайхиссалам, сурат Лукъман чохь. ХӀай сан кӀант, ма лацалахь АллахӀца накъост. Баккъалла АллахӀца накъост лацар уггар доккха ширк ду хьуна, боху цо. ТӀаккха цига тафсирехь ду яздина: «مات وهو يتردد». Велира и бохуш, Лукъман, Ӏалайхиссалам, и бохуш шен кӀанте: «ХӀай сан кӀант, Делаца накъост ма лацалахь! ХӀай сан кӀант, Делаца накъост ма лацалахь!» бохуш, и къамел деш велла и цуьнга. Тахана аьлла, даим, даим, хӀора дийнахь, хӀора сохьтехь, хӀора дийнахь и баьхна цо шен кӀанте. ХӀунда аьлча цо и лацахь, цуьнан, я эцу Лукъмани цунна дан гӀо дац. Нухь-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, ца хиларх тера дан гӀо шен кӀантана. ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, ца хиларх тера гӀо шен дена дан. ХӀунда аьлча керстанал, ширк дина волу стагана дан гӀо дац, я шафаӀат дац. Дала уггар гена ваьккхина, да, жоьжахати чохь тӀаьххьара буьсун берш муьлш бу? Кхо тайпа нах бу. Доккха ширк, доккха керстанал, доккха мунапикъал, ну, кхин цхьаъ догӀу цу чу, доккха фасакъал. Шадерриге цхьа доккха керстанал ду, амма шен-шен кепара цӀераш йолуш. Амма кхидолу къинош лелийна волу стаг, я Дала царна гечдийр ду, жоьжахати чу а ца бохуьйтуш, ялсамане бохуьйтур бу. Я цхьаберш инзаре доьзна, дукха хиларна, жоьжахати чу а бойтарна арабевр бу. Амма Делаца накъост винарг цкъа а гӀур вац. Делаца накъост варал билгалонех цхьаъ хӀун ду? Делаца накъост варал хӀуманех цхьа хӀума хӀун ду? АллахӀ воцчун кхечу, кхин закон леладар, кхин хьукам леладар. И лардар муххале а. Цундела, масала, хьо балхахь ву-кх, хьажа, айхьа лардеш долу, айхьа дӀахӀоттош долу, айхьа Ӏалашдеш долу хьукам муьлург ду? Хьенниг лардеш ву? Къуръан дуй ахь дӀахӀоттош дерг? ШарӀ дуй ахь дӀахӀоттош дерг? Ахь лардеш дерг, деш долу хьукмаш, кхелаш муьлха хьукмехь ю? Хьажа, и меттахь шадерриге гучудер ду хьуна. Хьо бусалба ву, вац? Ахь айъина йолу байракх хьениг ю хьажа. Керстанеханиг ю я яц? И меттахь шадерриге хьуна гучудер ду хьуна. Цундела, ахь и хӀун до? Иблисо кхидӀа хӀун до? И шен хьукмаш керстанех дӀахӀиттийча, кхидӀа боьхалла яржайо цо цу чохь. ГӀиллакх дӀадолу. ГӀиллакх дӀадолу, гӀиллакх дӀадаьлча, ийман дӀадоьду. Ийман, гӀиллакх и шиъ цхьаьний лелаш ши хӀума ду. Ийман долуш волу стаг, ийман долуш волу стаг, цуьнгахь гӀиллакх даций, цуьнгахь долу ийман дӀадер ду. ХӀунда аьлча и гӀиллакхо леладойтуш ду дуккха а хӀумаш. Масала, стагех къа хоьтуьйту, стаг лоруьйту, стеган гӀуллакхе хьожуьйту, шена цабезам сацабойту кийрахь, тӀаккха шен оьгӀазло сацайойту, да-нана лоруьйту, лулахо лоруьйту, везарг вогӀург лоруьйту, хьаша лоруьйту, иштта кхидӀа дуккха а. Масала, хьалха заманахь вай муха хилла вай къам? Долахь йолу зудчунна эхь хеташ хилла шен майрачунна бӀаьрг хьажа. ХӀинца таханлерчу дийнахь иштта дуй? Дац. Таханлерчу дийнахь дера дац иштта. Хаза нехан санна дац. Долахь йолу зуда шен цӀийнден бӀаьрг хьажа эхь хеташ хилла. Кхоьруш яц иза, эхь хеташ. Хьалха иштта хилла. ХӀинца хьо иза йоӀе вистхилал а, хьо вистхилча а хьоьга йист хуьлу. И хьоьга ягӀахьама, цигахьама дерг дуьйцур дац вай. Цундела гӀиллакх дац, гӀиллакх доцу кхидӀа долу хӀума дац. Эрча даьлла. И эрча далар бахьана долуш и гӀиллакх ца хилар ду. إنك لعلى خلق عظيم. Хьо бакъалла доккхачу гӀиллакхехь ву хьуна боху Дала, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь хеташ хилла. АллахӀан сифаташах сифат ду эхь хетар. Дала Муса-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам, дуьйцучу хенахь, цо гӀо дина йолу шина зудчух цхьа зуда ШуӀайбас, Ӏалайхиссалам, тӀеяийтинчу хенахь, وجاءت إحداهما على استحياء ма боху. Цу шиннах цхьаъ йиира Мусан тӀе, Ӏалайхиссалам, эхь хеташ боху Дала, эхь хеташ. Зудчун кхин сифаташ ма дуьйцу, масала, лекхий хилла хир ю иза, хаза хилла хир ю иза, жимий хилла хир ю иза, товш хилла хир ю иза, хаза еллуш хилла хир ю иза. Цуьнан дуккха кхин сифаташ, адамийн дуккха хӀумаш ма хуьлу иза, и къасто йиш йолуш. Иштта ду и адам аьлла. ХӀан-хӀа, Дала эхь хеташ, على استحياء, шен эхь хетар тӀехь йиара и боху Дала. И эхь хетар тӀехь йиар боху хӀун ду хьуна аьлча, эхь хеташ йиъна бохучул а совнах хӀума ду иза. على استحياء аьлча, ша долу эхь дуй, цуьнций йиъна иза. Ца яьлча денна. ХӀунда аьлча эцу стеган и ши йоӀ бен ца хилла, ткъа йоӀ бен цуьнан кхин цхьа а ца хилла ваийта. ТӀаккха эхь хеташ йиъна иза. Цундела и зудчуьнгахь эхь хила деза. И зудчуьнгахь эхь хилахь, ийман хуьлу, амма эхь доцуш йолу зуда юй, и мел чӀогӀа къовлаелла хиларх, цуьнгахь ийман хир дац. Цуьнгахь эхь хета ца хета хьажа, зудчун долу хьал. Хьуна зуда ийман долуш ю яц хаа лаахь, иза атта хаалур ду хьуна. Цуьнгахь эхь ду дац хьажа. Эхь дуй цуьнгахь, ийман хир ду хьуна, дацахь а, Дала мукъ лахь. Амма ийман ду аьлла ю-кх, эхь даций. Цуьнгахь далахь ийман дӀагӀур ду хьуна, нагахь санна цо шен эхь хетар хьа ца даладахь. И муха ду хьуна аьлча, ахь чу дуьттуш хи чу диттар ду бухахь бух боцуш хӀуманна. Бух ца хуьлий ахь мел чу диттарх, и хи соцур дац. Иштта хӀума ду, цундела Дала муха боху аьлча иблисах лаьцна. И ша долу иблисан некъаш бу вай уьш буьйцуш берш. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Иштта лаллолаш, АллахӀан тӀехь шаьш ала шайна ца хууш дерг. Цо хӀун гойту? Мегар дац. ХӀума хьанал ду я хьарам ду ала, аятанна я хьадисанна тӀетевжанна бен. Кхин я мела хуьлу, я къа хуьлу ала мегар дац, аятан я хьадисан тӀетевжина бен. Дала кхечанхьа муха боху аса иблисах лаьцна? Суратул Кахф чохь: أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. Аша лоьцу и иблис, и шайтӀа, иштта цуьнан тӀаьхье а шайна гергара. Шайна доттагӀой, амма масала хьуна цӀа гур ма вацийца, мел хийла боьха нах го вайна, хийла Ӏеса, хийла керста. Амма хьуна цхьаллиг цхьана уллехь доладеллера шайтӀа ма ца гинийца. ХӀара сан доттагӀа ду бохуш, я вукху хӀара сан доттагӀа ву бохуш, тхойшиъ цхьаьннан ду бохуш. Я хьуна гур дац иза. ШайтӀанаш кхаа кепара ду, кхо къам ду уьш. Амма царах цхьаллиг цхьаъ а хьуна гур дац. Амма и боьха стаг гур ву хьуна, керстаниг гур ву хьуна, галваьлларг гур ву хьуна. ТӀаккха и муха лоцуш хуьлу ахь? Дера хуьлу а цо хьуна гӀониг хьоьху, ахь цо бохург до. И ду и гергара лацар, и ду и хьайн доттагӀа лацар. من دوني وهم لكم عدو, ткъа и шу мостагӀа ма ду боху, аша и муха хуьлу боху Дала. Аша и муха до? И шу мостагӀа ду, аша цуьнца гергарло лоцу. И хьан мостагӀа ву, амма хьан и доттагӀа ву. Эцу кеппара. Эцу кеппара. Керста стаг муха хуьлу хьан доттагӀа, ахь хьо бусалба ву бахахь. Хьан и муха хуьлу доттагӀа, хьо бусалба ву бахахь. Цхьа а шеко яц, керста стагийца, бусалбачу нахана зе деш воцуш волу керста стагийца мегаш ду дуьненан хӀумаш леладар, масала, йохкар-эцар. Мегаш ду, цхьа а шеко яц цигахь. Амма бусалбачу нахана зе деш болу нах, хьан дена, хьан ден дена, хьан ден ден дена зе дина волу стагийца ахь муха леладо гергарло? Ахь муха леладо цуьнца гергарло? Эцу кеппара, и цеций хӀума ду иза. Хьан да, масала, цӀера ваьккхина, хьан деда вийна, хьан эцу кепара божарийн ах бала бу. Зударий тӀехь. Бойуш, хьийзош хилла волчу керстегица ахь муха леладо гергарло? «بئس للظالمين بدلا», ма чӀогӀа ирча тамашийна хийцам бу иза, цу зуламхоша беш берг, боху Дала. Ахь муха хуьйцу? Цо хьуна вон хӀума хьоьху, бохург хӀун ду? Цо хьо жоьжахати чу текхош ву, ахь цуьнца гергарло леладеш ду. Керстаганна: «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», ма боху иза Дала. Хьуна цӀаьллиг цӀа реза хир бац я жуьгти а, я жаӀаралли лелош болу нах а, хьо шайн дине тӀехӀотталц. Нагахь санна ахь хьо бусалба ву бахьа, юха керстаг хьайна реза хилла боху-кх, ши доттагӀа ву боху-кх. Дала хӀун боху тӀаккха? И хьуна реза хир ма вац ахь ша санна хьо керста ву аллалц. ТӀаккха шишина бакълуьйш верг мила ву? Дела ву я хьо ву? Цхьа шеко яц, Дела ву-кх. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун хуьлу цигахь? Хьо и санна керста хуьлу-кх. Хьо хӀунда хуьлу и санна керста? Дала хьоьга ма хила боху. Дала хьуна и реза хир вац боху хьо шен дине валлалц. Амма и хьуна реза ву. И хьуна реза хиларо гойту хьо цуьнан дине ваьлла хилар. Цхьа шеко яц, цо санна жаӀар ахь ца оьллина хила там бу, я и санна килси чу хьо ца воьдуш хила там бу. Амма хьо и санна килси чу вахча, я цо санна жаӀар оьлча, ца оьлча, тӀекхета тӀера дӀадала хӀума дац, шишина леларехь дин цхьаъ ду шишина. «يبعث مع من أحب». Хьуна и везар дела, хьо цуьнца эхарт дийнахь хьала а гӀоттур ву. Цундела, аша муха лоьцу, ахь хьо бусалба ву баха, ахь муха лоьцу керстаг хьайн доттагӀа? Ахь и доггах муха гӀулла мара? Ахь цуьнах муха олу дика дош? Имам Ахьмад, Дела реза хуьлийла цунна, ша вогӀучу хенахь керстаг гича, охьатаьӀаш хилла иза. ОхьатаьӀаш хилла иза. ХӀунда таьӀаш хилла и боху эхь? Хьо хӀунда таӀа охьа аьлча, цо хӀун аьлла хаьий? Ша муха хьажу Далла тӀе цӀе кхоьллина волчу стагана бӀаьра паргӀат, хьо ву аьлла, вела а велла. Ша муха хьожур ву Далла тӀе цӀе кхоьллина волчу стагана? Я цхьаъ волу Дела цхьаъ веш вац иза, я Делаца накъост ву бохуш ву иза, я Дала магийнарг ца магийна бохуш ву иза, я Дала ца магийнарг магийна бохуш ву иза. Делан мостагӀа ву и стаг. Со муха хьожу цунна велавелла, векхавелла, хьо ву и вогӀуш верг? Со муха хьожу цуьнга аьлла-кх цо. Делаца мостагӀалла лелош волу стегца, масала, дуьненан хьесапехь даьккхича, хьан да ву, хьан ден мостагӀа ву хьенех, хьуна и хаа вуй? Хьайн ден мостагӀчуьнца марваьтло вара хьенех, хьан вогӀуш ву? Муха ю хьан могушалла, де дика хуьлда хьан, ассаламу Ӏалайкум, эр дарий ахь? Хьайна хаа а хууш, и хьайн ден мостагӀа вуй хаа а хууш. Ткъа олуш волу хьан мах бац, ткъа хьайн да ца лолу ахь. Ткъа хьо хьайн ден кӀант вуй те аьлла хаттар кхоллалуш, оццул ирча хӀума хуьлу и. Ахь дийр дацара эр ду ахь. ТӀаккха хьан Дела веза а сийлахь вац АллахӀ? ТӀаккха АллахӀца мостагӀалла лаьцна волу стаг, АллахӀца Дела ву бохуш волу стегца ахь муха леладо гергарло? И мича бух тӀера ду? Бусалба динехь, цхьаллиг цхьана мазхӀабехь, хьуна гур ма дац, хьуна карор ма дац, цхьаллиг цхьана жайнахь бусалба стаганна пурба луш, бакъо луш, керстаган байӀат дан. Хьуна и карор ма дац. Цхьаллиг цхьана мазхӀабехь ма ца боху, мегар ду, керста нахана байӀат дан мегар ду бусалба стагана. Ӏеламнехан къовсам ма бу, бусалба стагана мегий керста нехан пачхьалкхе Ӏан. Иштта хилахь мегар ду, вуьшта хилахь мегар дац аьлла къийсамаш бу Ӏеламнехан. Ӏар. Ӏар. Амма эц керста пачхьалкхана, хьо сан паччахь ву, суна хьо дукха веза, хӀара важий, со тӀелацахьара хьан, со хьайниг ву, ахь бохург ас дийр ду, со хьуна муьтӀахь ву, со хьан салти ву, со хьан тӀамхо ву, ала мегаш и Къуръан чохь, суннатехь дац, я Ӏеламнехан цу тӀехь къовсам бац. Ӏеламнехан хӀумаш ду къовсам болуш. Хьуна цхьаллиг цхьана меттахь церан къовсам болуш карор ма дац. И хаттар Ӏеламнехан да дац, хӀунда аьлча и гуттар а чӀогӀа девзаш хӀума ду, ша цу дийнахь малх гуш хиларх тера, ша АллахӀ цхьаъ муха, цхьа шеко йоцуш, иштта хӀума ду иза. ХӀунда аьлча иза Дела цхьаъ варца доьзна долун дера. Бусалба стаганна цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, мегаш дац керста стаганна байӀат дан. Веза, и къобалва. Цхьаллиг цхьа шеко яц хьайн де дацахь, хьуна цхьа эшнехь, цхьа шеко яц, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, Наджаши волчу цо хӀижрат дайтина керста нахе, шен асхьабашка, керста нах болчу. Цхьа шеко яц, цо и магийна хӀижрат дан. Цуьнан хьукмехь ваха а ца аьлла цо, циге гӀо цо зулам ца до шуна, шайн дин леладойтур ду шуна шоьга аьлла цо. Амма керстаге, со хьуна муьтӀахь ву, со хьан тӀамхо ву, ахь аьлларг ас чекхдоккхур ду, иштта магош бусалба стагана ала цхьаллиг цхьана мазхӀабехь дан ма дац. Амма и мегаш ду, и нийса ду бохуш болу Ӏелам нах бу, и Ӏелам нах Дала Къуръан чохь буьйцуш бу. Уьш ша шайтӀанна ларна тӀаьхьахӀиттина нах бу. Цундела Дала боху, ва ла такъулу Ӏала, цундела боху Дала, ва ан такъулу Ӏала Аллахи ма ла таӀламун, иштта аша алар Аллахьана тӀехь шайна ца хууш дерг. Хьайна ца хууш дерг ма дийца динехь, хьайна ца хаьа, хӀума ца хаьа ала хьайга хаьттича, и цхьаъ ду. ШозлагӀниг хьайна хуушехь кхеравелла я вохкавелла. Мегаш дерг мегаш дац ма ала, мегаш доцург мегаш ду ма ала. Амма таханлерчу дийнахь Ӏелам нах муха бу? АллахӀ реза ван гӀерташ бац, паччахь реза ван гӀерташ бу. АллахӀа хӀун боху ца хьожу, паччахьо хӀун боху хьожу. Иза керстанал ду. Цундела, масала, паччахьо цхьа иштта-вуьштта мегаш ду аьлча, собар дел, со иза Делан жайни чу хьожур ву. Делан жайни хӀун боху хьожур ву. Олий Делан жайни чу а хьожий, ахь бохург мегаш ду, олу мегаш делахь. Ахь бохург мегаш дац, олий мегаш дацахь. Ӏелам нах муха хилла хьалха? Паччахьой шайна тӀелелаш хилла. Хьоьга халифо цхьа хӀума хатта валлара ша хьан волу аьлча, и хӀун ду аьлла. Шен хатта хӀума далахь, хӀун метта хьан волчу? Со метта маьждигехь ву хьуна. Ӏилма тӀелелаш маца гина шуна? Шуна мича гина Ӏилма тӀелелаш? Ӏилма тӀелелаш хилча, цуьнан мах дӀа ма бо. Хьуна мича гина, хьо паччахь вуй? Паччахьалла леладеш ву-кх ву. Цхьа Ӏилман тӀе волу. Хьо суна тӀе вогӀуш вац, хьо Ӏилман тӀе вогӀуш ву, хьо Делан жайна тӀе вогӀуш ву. Амма таханлерчу дийнахь галдаьхнарг Ӏеламчу наха хӀун ду? Ӏилма ду тӀаьхьа дедда лелаш. Аьлча Ӏелам нах, и Ӏилма долуш болу. И шайгахь долу Ӏилма цара лачкъадо, паччахьна хӀун деза хьожий, паччахьо мегаш ду ала лууш делахь, цара мегаш ду эр ду, мегаш дац ала лууш делахь, цара мегаш дац эр ду. Коьртаниг паччахьна там хилчахьана, и реза хилчахьана. ХӀунда? Уьш я кхоьруш бу, бакъдерг дӀаала, я дуьненах бохкабелла бу. Цундела и дуьненах Ӏехабелла уьш муьлххачу агӀор, и ду и бахьана долу, и ду и шайтӀан тӀаьхьахӀоттар. И ду иза, шайтӀо бохург дар, Дала бохург ца дар. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.